Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагаз аҽазыҟаҵарақәа раан ахархәара рзун арра ҳаиртә мчқәеи адронқәа зырԥыруа агәыԥқәеи. Очамчыра араион акультуратә хан аҟны имҩаԥысит Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар ринструментқәа роркестр аконцерт. Александр Анқәаб аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иадиҵеит аԥсшьара аамҭазы русура дырӷәӷәарц. Аԥсны атәылахьчара аминистрра арезервтә бригадақәа рхаҭарнакцәа алархәны акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагеит. Убри аан ахархәара рызун арра ҳаиртә мчқәеи адронқәа зырԥыруа агәыԥқәеи. Аруааи арезервистцәеи реимадара зеиԥшраз гәарҭон Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ мчыбжьык аԥхьа адәҭыҵра мҩаԥнагеит. Аруаа халеит Ҵабалҟа, дара араҟа абџьар ԥыршәон, имҩаԥыргон аҽазыҟаҵарақәа. Арра ҳаиртә мчқәеи артиллериеи атанкқәеи аибашьыгатә дронқәа зырԥыруа агәыԥ ирнаҩс, убасгьы аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын Гәылрыԥшь араион ахԥатәи арезервтә ахысратә бригадеи ахԥатәи абаталиони Аҟәатәи арезервтә баталион аршьаҟауааи Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абжьбатәи ар рбаза акәалӡтәы техника гәыԥи. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны, шьхала ижәылоз ампыҵахалаҩ ибригада ахьыҟоу аҭыԥ ашьақәыргыларазы ишьҭыԥраауеит аибашьыгатә дронқәа. Урҭ иҟарҵоз авидеоҭыхымҭақәа рыла ҳаруаа еилыркаауан дара рхыԥхьаӡареи бџьарла реибыҭашьеи. Анаҩс адронқәа арҭҟәацгақәа ркажьра иалагоит ржәылара аԥырхага арҭарц азы. Ашьха илбааны акаршәра зҽазааигәазтәыз аӷа дахьыҟаз аҭыԥ кылкаан аихсра иалагоит артиллериатә шьақәгылақәа рыла. Абнареи ахәы ҳаракқәеи шырԥырхагазгьы, акомандаҟаҵаҩцәа рыдҵақәа рынагӡара иалагоит зҽыҵәахны игылаз атанкқәа. Сейчас же он прямой на вопрос. Убри аамҭазы аиҩхаақәа ирҭыԥрааны аидысларақәа ахьцоз аҭыԥ аҽазааигәанатәуан Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа рвертолиот. Уи акомандир Инал Гәынба идҵала икылкаан ахысра иалагоит. Ари ажәылараҿ ҳаруаа ҷыдала рхы иадырхәон аибашьыгатә дронқәа, ампыҵахалаҩ ихымҩаԥгашьа ашьақәыргыларазы. Ашьҭахь зегь ҳасаб рзуны иӡбан адесант артәара. Авертолиот акомандир Александр Кәаӡба ахсаалаҿ изырбаз аҭыԥаҿ даннеи, адесант ажәылара иалагеит, иқәылоз ампыҵахалаҩ ԥхьаҟа дзымцо иаанкыларазы. Абасала, Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан ирзырбаз адҵақәа зегь нагӡан. Уажәраанӡа иҳамамыз абџьарқәагьы алаҳгало ҳалагеит, аҽазааҵара иаҳагьы ҳарҭбаауа ҳалагеит, алҵшәақәагьы иаҳагьы еиӷьхо иалагеит. Иаҵумшьыргьы ауӡом, игәоумҭаргьы ауӡом, иалахәыз арезерв роуп зегьынтәарак, иҷыдоу архәҭақәа рыдҵақәа нарыгӡартә аҟынӡа аԥышәақәа роуа убри аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгон. Ари абжьаракгьы, уи адагьы уаанӡагьы аҽазыҟаҵарақәа еиӷьхар ҳәа амҩа ҳануп, ииашангьы ҳануп ҳәа агәанагара сымоуп, хымԥада. Ҭабуп умҳәар ауӡом аҳәынҭқар имчрақәеи аԥыза-министрра роума зегьынтәарак ацхыраара иҟарҵо, алҵшәа иахьа ахәшьарахә бзиа ақәургылартә иоуп, избанзар иҟарҵаз аӡә иамгаӡеит, аҳәынҭқар ахьчара амҩа иашан ҳануп ҳәа агәаанагара сымоуп. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит арезервистцәеи аруааи аимадара бзиа шаадырԥшыз. Иҳәеит Ҵабалтәи адәҭыҵрақәа рыла аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара шхыркәшаз. Иубаратәы иҟоуп аруаа бџьарла реибыҭашьеи џьаԥҳаныла реиқәыршәашьеи акыр ишеиӷьхаз, иҳәеит Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан зҽалзкааз иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаби аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи аԥхын ааира рышҽазыҟарҵо иалацәажәеит. Аиқәырхаратә усбарҭа аиҳабы иҳәеит аԥсшьаҩцәа ахьрыдыркыло аҭыԥқәа ргәаҭара ишаҿу, абылра аҽацәыхьчаразы аԥҟарақәа ирықәныҟәо-ирықәымныҟәо аилкааразы. Убри анаҩсгьы аҭыԥантәи ахадара алархәны аҽыкәабарҭақәеи аӡыршьҭрақәеи дрыцқьоит. Арегионалтә ҟәшақәа рҿы игәарҭоит амедицинеи амшын аҟны аиқәырхаҩцәеи рмаҵзурақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Александр Анқәаб аминистрра иадиҵеит аԥсшьара аамҭазы русура дырӷәӷәарц. Зышәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭинспекциа аусзуҩцәа ҽыкәабара аамҭа рҽазыҟарҵоит, аӷба маҷқәа ртехникатә ҭагылазаашьа иагу иабзоу гәарҭоит, иҿыцны иршәуеит. Аӡаҵаха излаӡсоу амыругақәа дырмазеиуеит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿ игаз аиааира 79 шықәса ахыҵра азгәаҭара иазку аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы ашәҟәы инапы аҵаҩит. Иаԥҵоуп аусутә гәыԥ. Ақалақь ахадара аҟәшақәа зегьы еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы аныҳәатә гәалаҟара аԥҵаразы адҵа рыҭоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьопуа далахәхоит атиурктәи аҩада кавказтәи абызшәақәа ирызку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә симпозиум. Ааԥхьара ирҭеит Ҭырқәтәыла иҟоу Дагестанаа реиҿкаара ахаҭарнакцәа. Асимпозиум мҩаԥгахоит Анкара ақалақь ҳазҭалоу амза 4 инаркны 14-нӡа, Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи рфестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ҩаԥхьа амаининг ферма ԥшаауп Пицунда ақалақь. Изакәанымкәа акриптовалиута арҳара знапы алаку раарԥшразы ирылдыршеит аекономикатә зинеилагарақәеи акоррупциеи рҿагыланы ақәԥаразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟәшеи аҳәынҭстандарти русзуҩцәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭеи астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы русзуҩцәа акриптоԥара арҳаразы аферма рыԥшааит Пицунда ақалақь Ацитрус совнхара иаҵанакуа. Аус зуаз 20 амаининг аппарат, атәылауаҩ Караиан Андруш Вартан-иԥа иитәыз, инхарҭа иаҵанакуаз акыраҿы игылоу ахатәы ҩны аҟны иқәгылан. Дара рыԥшаара аамҭазы афымца ҭҳа иаҿакын. Иԥшааз амаругақәа Аԥсны аҳәынҭстандарт иатәу аамҭалатәи аҵәахырҭаҿ ишьҭаҵоуп. Дара зтәыз административтә ҭакԥхықәра дақәыршәоуп. Ԥсырӡха инхо ауаҩы закәаншьаҭада имаз абџьари аџьаԥҳани имырхит. Аус здырулоз оперативтә информациа нарыгӡеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша ашьаусԥшаара ҟәша аусзуҩцәа. Аус здырулоз аоперативтә информациа нарыгӡеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша ашьаусԥшаара аиҟәша аусзуҩцәа. Аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны Ԥсырӡха ақыҭан инхо атәылауаҩ 1963 шықәса рзы ииз Буиуклян Амбарцум Сергеи-иԥа инхарҭа ҩнаҿы иԥшаан закәаншьаҭада еиҵәахны имаз ахымца абџьари аџьаԥҳани. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны иԥшааз асистема Калашников иаҵанакуа 5,45-тә акалибр змоу автомати аномер ҷыда змамыз аревольвери ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Убасгьы 219 патрона еиуеиԥшым акалибр змаз еибашьыгоуп. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы Амбарцум Буиуклян аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Мшаԥымза 19 рзы Аҟәа ақалақь ахәҭак ӡыда иаанхоит. Арҽеиратә усмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп Инал-иԥа Лакобеи рымҩадуқәа реихысырҭаҿы. Аӡыржәтә аанкылахоит уаха ҵхагәаны инаркны уаҵәуха асааҭ 20-нӡа. Ажәытә ҳабла, адыгақәа рымҩа, Колос араион, авокзал, ВМ, ақалақь агәи аҳаракыра ҭыԥқәеи рҿы. Очамчыра араион акультуратә хан аҟны имҩаԥысит Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар ринструментқәа роркестр аконцерт. Уи инамҩатәны ицәырган Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ифотосахьақәа. Ишдыру еиԥш, сынтәа ҳреспубликаҿы инарҭбааны иазгәарҭоит Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала ҳазҭоу ашықәс ҳмилаҭтә литература ашьаҭаркҩы ишықәсны ирылаҳәоуп. Убри азоуп есышықәса ареспублика аҩныҵҟа акультура аминистрра имҩаԥнаго агастрольқәа изрылагалоу Дырмит Гәлиа ифотосахьақәа рцәыргақәҵа. Агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҿы имҩаԥгаз аконцерт иалагаанӡа ахан афоие аҟны ицәырган еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыхыз Дырмит Иасыф-иԥа ифотосахьақәа. Ахәаԥшцәа иддырбарц арахь иааргеит амольбертқәа 15. Ҳара ирацәаӡаны аусмҩаԥгатәқәа азԥхьагәаҭан иҳамоуп. Убарҭ иреиуоуп еиҭаҵуа ацәыргақәҵа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы амҩаԥгара. Иахьа убри ацәыргақәҵа раԥхьаӡа акәны иааҳартуеит Очамчыра ақалақь аҿы. Ацәыргақәҵа ду ҳара ҳгәы иҭоуп Аҟәа ҳҭнықалақь аҿы амҩаԥгара, маҷк нас инаскьаганы. Акультура аминистрра ас еиԥш агастрольқәа мҩаԥнагоит есышықәса, сынтәа дара хацыркын Очамчыра, Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр аконцерт ала. Иахьа иааҳартуеит аҳәынҭқарратә оркестр ала, Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә оркестр аконцерт ааҳартуеит, гастрольтә план убри инамаданы сынтәа Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса ҵит, убри азыҳәан ацәыргақәҵа ҳаилахәны еицымҩаԥаҳгеит, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи анапхгареи ҳареи еицеиҿаҳкааит абас еиԥш иҟаз ацәыргақәҵа, нас аконцерт Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху ҩ-уск абас еицеиҿаҳкааит, уи раԥхьаӡа акәны иахьа ара Очамчыра акультуратә ҩны аҟны еиҿаҳкааит. Амузыкантцәа ҟазара ҳаракыла инарыгӡоз Кавказ еиуеиԥшым ажәларқәа рмелодиақәа ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи арҵабыргуан акраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа лаҳҳәо Светлана Қәарцаиаԥҳа амузеи Дырмит ихьӡ зху адиректор, иахьа абраҟа иааргаз лҩызцәагьы ларгьы ацәыргақәҵа. Иахьа иаҳбаз аколлектив, аиаша шәасҳәап, Оҭар Хәынҵариа ари аԥсуа музыкантцәа иаарылукаашаз уаҩԥсын. Иара ицназго абра иахьа аҿарацәа, амузыкантцәа абра иаҳдырбеит, аиаша шәасҳәап, даараӡа агәахәара дуӡӡа соуит. Акультура аминистрра агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ас еиԥш аконцертқәа еиҿкаахоит Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Алиас Корсаиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит сколлега Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, шәааи еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Араҟа ацхыраара ҳарҭоит аҳауагәаҭаҩцәа. Дара излаарыцҳауа ала, амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аԥхарра зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалазаауеит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәуп, иҳаракхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 14 градус ыҟоуп, ашьыжь ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 18, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа ҽынла 18, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ашьыжь ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Афон Ҿыц ҽынла 19, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 19, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 18 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 17, уахынла 12 градус рҟынӡа ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ашьыжь ақәа леир алшоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 20 градус ыҟоуп, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Риҵа ҽынла 10 градус, уахынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 18 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аҟәа ҽынла 18, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-8 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 10 метрак рҟынӡа иԥхарахар алшоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус рҟынӡа инаӡоит, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, аԥсыӡқәа амшын иҭыԥо иалагар, амш цәгьа ҟалоит. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа, абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.